La intención de esta meditación es reprogramar tu mente para el merecimiento. Primero que nada, debes saber que en el universo solo existe la abundancia. Aquello que pides es lo que recibes. Tu inconsciente está pidiendo constantemente. Las características de nuestra vida están condicionadas a nuestro subconsciente. El subconsciente gobierna el 97% de nuestros resultados. Si tu mente consciente, que es el 3%, el prefrontal, si éste piensa que mereces, pero el subconsciente no está alineado con esa afirmación, todos nuestros resultados estarán condicionados a eso. ¿Quieres saber qué es lo que pides? Revisa lo que recibes. Abundancia de escasez, abundancia de dolor, abundancia de soledad. El universo solo hay abundancia. ¿No es la abundancia que estás buscando? Vamos a transformarlo. El día de hoy vamos a incidir en el subconsciente para transformar ese 97% para alinearlo hacia el merecer, para crear resultados distintos y positivos en nuestra vida, ya sea merecimiento económico, merecimiento en amor, quizá merecimiento de dicha y alegría, o todas juntas. Si en algún aspecto de esos estás careciendo o estás sufriendo, indefectiblemente está relacionado con un conflicto de merecimiento. El universo es abundante. Lo que sea que tu mente resuene, va a ser lo que atrae. Yo recomiendo escuchar esta relajación en repetidas ocasiones para fortalecer la nueva sinapsis que se van a crear y quede totalmente instalada en tu mente. Si no te has suscrito al canal, te invito a que lo hagas y actives la campanita de notificaciones. Esto es para que no te pierdas algún video futuro que pudiera ser de tu completo agrado. Bien, toma una respiración profunda. Cierra tus ojos y déjate llevar. Ubícate en el centro de tu cabeza. Pon tu atención en el punto de conciencia que eres dentro de tu cabeza, en el centro. Desde ahí, vas a prestar atención en cualquier parte de tu cuerpo que se encuentre particularmente cansada. Cualquier parte de tu cuerpo que necesites relajar. Inhala profundo y al exhalar vas a dejar ir toda tensión, toda acumulación de cansancio o de cualquier energía que esté generando cansancio. Lo acumulas como si fuera una bola. Con tus manos la comienzas a hacer pequeña hasta que se convierte en cero. Busca otra parte de tu cuerpo que requiera relajarse. Tus pies, tus hombros, tu nuca. Presta especial atención en tu columna vertebral.
Cualquier cansancio, cualquier pesadez, la vas a hacer con tus manos, cero menos infinito, y la vas a entregar con amor a otros tiempos, a otros espacios, a otros universos. Sigue respirando. Deja que tu respiración se haga automática, de una forma natural. No la forces. Inhala y exhala. Deja que te relaje. Relájate con cada respiración. Y quiero que te imagines que frente a ti está la puerta de entrada a una gigantesca bodega oscura. Al abrir esa puerta, notas que adentro todo está oscuro. Esa es tu mente inconsciente, tu mente subconsciente. Atraviesas el umbral con una lámpara en mano para hacer visible tu paso y comienzas a caminar hacia adentro, haciendo solo visible lo que la lámpara te permite ver. Adentro, logras ver montones y montones gigantescos. Son cosas, objetos. Algunos de esos objetos están muy empolvados y viejos. La mayoría de las cosas que hay ahí son irreconocibles. Pero algunos de esos objetos, te das cuenta que te pertenecían a ti en el pasado y que te recuerdan algún momento de tu vida. Algunas de esas cosas quizá te provocan alegría y algunas otras te provocan nostalgia y tristeza. En uno de los montones ves algunas fotografías antiguas que te son familiares. Son recuerdos que están guardados en lo más oscuro de tu inconsciente. Son fotografías que representan momentos en los cuales ya los habías olvidado. Continúas caminando y ves algunos juguetes, ropa y otros objetos de cuando eras apenas un niño o una niña. Frente a ti hay un montón de cosas que tienen un letrero en particular. El letrero está algo caído y dice merecimiento. Es un montículo de basura, piezas, fotos, objetos que representan
lo que es tu merecimiento. Tomas un objeto que llama tu atención y le quitas el polvo que lo cubre. Te das cuenta que ese objeto representa todo aquello que te hizo pensar que no merecías cosas buenas. Te hizo creer que no merecías cosas bellas. Observa el objeto y deja que los recuerdos vengan a tu mente. Ves también una fotografía que representa un momento muy doloroso en donde te hicieron sentir que solo merecías cosas malas. Quizá aquella vez en la cual te regañaron o aquella vez en la que te dejaron en soledad o abandonada, abandonado. La fotografía representa ese momento donde no había sino simplemente abundancia de escasez, abundancia de cosas no gratas y no podías tener lo que deseabas. Trae a tu mente ese recuerdo. Busca en ese montón de cosas viejas aquel objeto u objetos, aquella fotografía que represente el momento en la cual anclaste en tu ser el sentimiento de no merecer y donde solo sentías que merecías cosas malas, en donde sentiste que no merecías ser feliz o que no merecías abundancia económica, incluso que no merecías amor. Si aparecen frente a ti más de una fotografía, más de un momento, tómalos y observa cada una de ellas. Algunas pudieran ser momentos que ocurrieron cuando tenías muy corta edad. Algunos otros ocurrieron más tarde, cuando ya eras una persona mayor. Pon atención a cómo te sentías en ese momento. ¿Qué ocurrió? ¿Qué sentiste? ¿Qué es lo que pensabas? Devuelves al montón todos esos recuerdos y esas fotografías. Dejas libre todos esos viejos recuerdos. Y junto a eso que acabas de dejar ahí, junto a esos recuerdos, a esos objetos y esas fotografías viejas de tu vida pasada, ves una fotografía que te llama la atención. La tomas, la desempolvas
y notas que esa fotografía representa ese momento en donde sentiste que realmente valías mucho y merecías lo mejor de la vida. Observa esa fotografía donde apareces tú y que te sentías en plenitud, con orgullo, feliz. Es un momento en donde lograste decir gracias Dios por tantas bendiciones. Trae a tu mente ese momento donde realmente eras abundante en felicidad, abundante en amor y abundante económicamente. ¿Qué pensabas en ese momento cuando merecías solo cosas buenas? ¿Cómo te sentías? Vuelve a mirar la foto y recuerda cómo te sentiste. Yo merezco solo cosas buenas. Yo merezco vivir en plenitud, tener amor, tener salud, tener abundancia, tener prosperidad. Yo acepto, creo y atraigo el merecimiento a mi vida. Yo acepto, creo y atraigo por medio de mi conciencia que soy un ser que tiene y merece la abundancia de Dios frente a sí mismo. Todo lo que me rodea es abundancia de cosas buenas. Yo me abro a la aceptación y reconocimiento de las otras personas. Yo me abro a la llegada de la abundancia económica. Yo estoy preparado, aquí y ahora, para merecer todo aquello que me hace feliz y justamente está esperando por mí. Yo acepto todas las bendiciones que tiene el universo preparadas para mí. Yo soy la persona indicada para la recepción de todas aquellas cosas grandiosas. Lo merezco y lo acepto en mi vida. Yo merezco aquí y ahora. Yo merezco aquí y ahora. Abrazas ese sentimiento junto con el objeto y la fotografía. Los aprietas tan fuertemente en tu pecho
que los guardas dentro de ti mismo. Esa es un ancla de valía, y ese sentimiento de valer lo suficiente te va a ayudar cada vez que sientas o pienses lo contrario. Y de ahora en adelante te vas a preguntar, ¿qué puede pasar si acepto que sí lo merezco? En el universo de Dios solo existe la abundancia, no existe la escasez. Aquello que pides es lo que recibes. Tu inconsciente está pidiendo constantemente. Y a partir de hoy, a partir de este momento, vas a aceptar la abundancia de cosas positivas, solo de cosas buenas. Si todo es abundancia, ¿no sería mejor elegir abundancia de cosas positivas?